Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilaih. بنية القبول وتمام كل سلام مأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفينا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم ثم إلى روح جميع عباد الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين إلى يوم الدين خصوصا إلى روح سيدنا حسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الإمام أبي حميد محمد بن أحمد الغزالي وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم بن سلمان المدني وخليفة مولانا الشيخ محمد رشيد بن عبد الله البنجري وشيخنا مربع أرواحنا مرشد الشيخ محمد حسين بن عبد الغني البنجري وسيد المغفورين ثم إلى رجع من مشايخنا معلمنا وأبينا أمتنا قرابتنا وجيراننا وذنوبك علينا أجمعين ثم إلى رجع من إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم يتغشانا وتغشانا برحمة والمغفرة وعلى كل نية صالحة إلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam man asda ilaikum ma'rufan fakafi'uhu fa illam tastati'u fad'u lahu hatta ta'lamu annakum qad kafa'tumuhu. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, dan telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man asda ilaikum ma'rufan, barang siapa memberikan atau menumpahkan ilaikum kepada kalian ma'rufan akan kebaikan. Apabila ada orang memberi kita kebaikan, dan barang aja apakah kebaikannya tak? Fakafi'uhu, maka balaslah kebaikannya itu. Secara hakikat kita sudah tahu bahwa kadada nang memberi kecuali Allah. Itu. Jadi setiap ada pemberian kepada kita, walau zahirnya dari siapapun, pada hakikatnya dari Allah. Jadi amun secara hakikat kadada nang berjasa kepada kita selain Allah. Tetapi kalau memandang zahir, nah malah seluruh pemberian Allah itu melewati tangan makhluknya. Kadang-kadang langsung dari Allah Ta'ala. Nah, jadi pulang kebalikannya kalau memandang secara zahir. Nah ini nang mudah terpengaruh hati kita, lalu kayaknya kita merasa banyak orang berjasa lawan kita. Nah perasaan berjasa ini berbahaya apabila lain daripada Allah tadi, karena kayaknya kita di situ ada kecintaan, penghabisannya lawan orang berjasa, ada ketundukan, ada ketakutan, ada harap. Nah padahal seharusnya rasa-rasa kayak itu cuma lawan Allah Ta'ala aja. Kan ada misalnya aja ngalih jakonya sidin untuk memberi pang, nah kayak itu tadi tak ada rasa kayak itu. Lalu kayaknya bila nyawayahanu berharap lawan orang atau takutan, amar ma'ruf nahi mungkar macam-macam itu. Nah itu perlu dihilangkan perasaan itu tadi. Jadi walau secara zahir orang berjasa kepada kita, cuman nang di dalam batin kita itu bahwa sabujurannya nang berjasa cuma Allah. Nah lalu kayak apa menghilangkan jasa manusia ini supaya kita jangan merasa tahutang jasa lawan manusia? Jawabannya atau solusinya adalah bayari jasa orang itu, tahuri. Jadi punah sudah ampe kada tahutang lagi, atau bahasa kita angsol. Walaupun kada sama, kada kawa, apalagi ini orang sugih memberi orang susah, kayak apa sih susah hendak membalas, cuma balas sama mampu kita. Nah kayak itu. Man asda ilaikum ma'rufan, barang siapa memberikan seseorang kepada engkau kebaikan, fakafi'uh, maka balas kebaikannya itu.
Kan jadi pelajarannya apa gerang di sini, maka bila orang berbuat baik kita disuruh membalas supaya jangan ada rasa tahutang budi, rasa tahutang jasa lawan siapapun kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala. Supaya kena bujur tauhid kita ini, tawakal kita lawan Allah taala aja, harap kita lawan Allah taala aja, itu supaya bujur la ilaha illallah, supaya mahabbah kita lawan Allah taala aja. Dan jangan sampai kena nang zahir-zahir ini, nang nampak-nampak ini memberi anu, ini memberi anu, ini memberi anu, lalu cinta kita terbagi-bagi kepada ini, malah lawan Allah kada cinta. Dan padahal supaya cinta kita cuma kepada Allah, kepada Rasulullah, atau minimal Allah dan Rasulullah lebih dicintai daripada nang lain. Karena Allah lah nang paling nang sebenarnya berbuat baik lawan kita. La mu'ti illallah, la mun'im illallah, la raziqah illallah. Nah itu nang penting benar. Jadi tauhid ini nang penting ditanamkan di dalam hati kita. Ada nang zahir nih kisah-kisahan aja. Jadi sebagaimana kisah-kisahan inya memberi kita, padahal Allah nang memberi, kita beri juga pulang kisah-kisahan bener aja, padahal Allah juga nang memberinya. Lalu punah tadi, nah, sudah diangsol sampai selesai sudah. Nah, kita masing-masing aja lagi bersyukur lawan Allah. Man asda ilaikum ma'rufan fakafi'u. Nah, mukafaahnya, istilah mukafaah tadi membalas kebaikan orang semampu-mampu kita. Jadi makanya kada mesti harus nilainya sama. Jadi pulanglah kita ini misal aja lah, misal ada orang berduit 1 juta lah, ada orang berduit 1 juta, lalu inya memberi 100.000. Ada orang berduit 100.000 lalu memberi 50.000. Nah ini misal aja, mana banyaknya yo nilainya bukan jumlahnya, nilainya lebih banyak nang 50.000 daripada 100, karena itu 50% daripada harta. Daripada orang nang 100.000 daripada 1 juta, karena itu cuma 10% daripada harta. Nah itu misal nang kayak itu. Jadi supaya kita jangan kayak apa nak membalas kebanyakan kayaknya sah hartaku berataan kada banyak. Masalahnya itu persentasinya dari harta orang itu apa garang itu cuma 1% aja. Dan pemberian kita boleh jadi 2%, 3%, 5% misalnya aja kata. Misal aja nih orang matari kita kepala kambing misalnya aja nah jiran, nah lalu kita balas ya anu sasikat pisang mahule misalnya nih, kita untuk menambah boleh jadi kok kurang lebih aja nilainya, walau larangnya tak larang kepala kambing orang tadi pak. Nah kayak kita nah inilah sama mampu kita itu kan sudah banyak ukuran kita misal kayak itu. Jadi kada mesti harus sama fakafiuhnya, tentang penting nilainya itu. Nah nilainya itu dasar kita balas. Bahkan kan seandainya kita kata kawan membalas, nah ini insya Allah karena ada sambungannya nih. Apa sambungannya? Fa illam tastati'u, apabila engkau kada bisa membalas, kada denang dibebariakan, fad'ulahu, doa akan. Nah doa itu sudah sebagai balasan, dan doa itu larang benar juga pula. Dan doa itu larang. Kan doa itu dikabulkan Allah. Kan cuma cara mengabulkannya tuh macam-macam. Bisa segera, bisa kainan, bisa dalam bentuk nang kita doakan, bisa dalam bentuk nang lain nang lebih baik Allah mengetahui. Kan kayak itu. Jadi bisa, bahkan bisa dijurung di dunia, bisa dijurung di akhirat. Nang jelas Allah berjanji, udone astajib lakum. Luar biasa tuh. Jadi boleh jadi kita doa kita lebih daripada pemberian orang, artinya karena Allah membalas pahala, misalnya diberi Allah balasan berganda-ganda, berarti lebih larang daripada nang diberiakannya lawan kita nang kaina didapatnya di akhirat. Kan itu berkat doa kita. Jadi doa kita tadi sudah punah ngarannya manahuri maangsol tadi pemberian kita. Nah jadi man asda ilaikum ma'rufan fakafi'u, fa illam tastati'u fad'u lahu hatta ta'lamu, sehingga kalian mengetahui annakum, bahwasanya kalian qad kafatumuhu, kalian telah membalas. Nah, mukafaahnya nih, membalas akan kebaikan orang itu. Jadi sudah selesai aja, sudah ini berbuat baik secara zahir, aku berbuat baik juga sama punah. Tinggal kita masing-masing lawan Allah Ta'ala aja nang kada pernah tuntung tahutang kita lawan Allah Ta'ala.
Karena kayak apa kita membalas lawan Allah Ta'ala. Jadi amun Allah Ta'ala ini al-mun'im al-mutafaddil, bujur Allah nang memberi nang tanpa kawa membalas apa-apa, tinggal syukurnya aja lagi lawan Allah. Wa min tamami syukri. Nah lalu itu habis sudah tadi itulah masalah lawan makhluk, kayak itulah caranya balas walaupun dengan doa, amunnya kada kawa lawan benda. Bahkan lawan nang lain-lain punya apapun gitu tuh, apapun nang kawa kebaikan, bahkan dengan kata-kata nang lembut, dengan nasihat kadang-kadang yang lelah bisa aja walaupun apa nang kawa lah. Wa min tamami syukri, dan daripada kesempurnaan bersyukur kepada manusia. Tadi inilah kita pembicaraan kita ini adalah terima kasih lawan manusia itu selain daripada bersyukur kepada Allah. Jadi pembicaraannya ini adalah nang man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Nah, daripada kesempurnaan kita berterima kasih lawan manusia ini, ayyastura uyubal ata'i, bahwa kita menutupi aib-aib yang ada di dalam pemberian orang itu. Jangan sampai kita mengisah-ngisahkan aibnya, kekurangannya. Bila inya misalnya aja orang memberi makanan, ternyata makanannya kada pas rasanya, anggaplah kamasinan kah, kahambaran kah, kapadasan kah. Nah apa-apakah lagi itu? Jangan pernah dikisah-kisahkan itu tuh, amunnya nyaman, tak banyak makan, amunnya kada kurang nyaman, kada cocok tak sedikit, sudah aja. Jangan ada kata-kata penghinaan, memadahkan aibnya, napa aja. Nah itu contoh makanan kayak itu juga lah, apapun yang lain. Nang kayak ini jadi beriakan. Jangan, sudah terima aja. Nang pertama dulu kita mengatakan, jangan sampai kita memandang kepada manusia tadi hakikatnya ini Allah nang memberi. Allah nang memberi. Kayak itu tah. Nang penuh dengan aib dah, berian Allah tah nang penuh dengan aib dah. Itu aja sebenarnya adalah nikmat nang ganal. Ya kalau lah itu nikmat nang ganal sudah, walaupun penuh dengan aib tadi, kurang ini, kurang itu, kurang ini. Cuma itu tuh sudah larang benar nilainya, cuma ini nafsu kita tuh sudah baik, hendak nang lebih baik lagi, sudah nyaman, hendak nang nyaman lagi. Jadi biasa ini sudah nikmat nang ganal. Ada di kitab di Ihya juga nang jilid 3 nang kita baca hari Sabtu. Jadi ada orang alim lah, kayak itulah makan lawan anak atau lawan kamanakan gitu, makan mbak-mbak. Lalu roti, ada beberapa potong roti di hadapan. Lalu beberapa di antara roti itu hangit, jadi dipilih-pilih mencari nang kadet tapi hangit. Si nang kakanakan lalu ditagur oleh nang alim ini oleh nang tuha ini. Tahulah aja sidin ikam di dalam roti nang hangit nang ikam kipayakan itu itu sekian ratus atau sekian ribu orang itu nang dipekerjakan Allah Ta'ala sampai roti itu berada di hadapan engkau. Mulai malaikat nang menakar hujan, sampai kayaknya petani nang bertanam, sampai macam-macam, sampai roti itu jadi di hadapan kita, roti hangit itu tenang. Jadi amunnya kita tuh melalui model takuringis, model takulibi, membuang ini ke hangit nang kayak ini mau disuruh ke hadapan kok. Itu kita mahina akan nikmat Allah nang saling banyakan, berapa banyak Allah Ta'ala menggerakkan itu. Kayak itu, jadi sudah amunnya tadi ya Nabi itu in ajabahu akalah wa illa taraka. Amun Nabi katuju cocok salira dimakan sidin, apabila kada cocok ditinggalkan sidin, kada pernah mahina akan. Jadi bukan sekadar kayaknya kita tuh mahina makanan, tetapi menyinggung perasaan nang memberi. Itu ya kalau lah coba amunnya kita nih orang tuh mengolahkan lalu itu lawan manusia atau kayak itu, padahal dibalik daripada semua itu nih Allah nang memberi. Nang saurang sebenarnya kita nih kada daya upaya apa kada bisa beulah walau satitik banyu, walau sakibit roti kada kawa beulah. Pada hakikatnya tuh lalu ada roti tadi, cuma misalnya hangit sabelah misalnya aja tah. Ya sudah dinikmatilah, hangitnya tuh dinikmati, ngarannya mangit.
Iya nyaman jadi orang ini mangit nengkainana barang kan karak nasi aja nyaman aja beno ya kalau lah ada aja vegetarian kalau waktu mengawah jadi ini kok karak nengkain aja ini kan karak nyaman aja juga ada ya nyaman nengaran karak kayak ya kalau lah nang mantah karena mantah nyaman aja juga ada beno karutupan tuh ya pokoknya dinikmatilah dulu ya. Disyukuri apa adanya, jangan dibiasakan mengeluh, jangan dibiasakan mencela makanan. Lam yasubba kana sallallahu alaihi wasallam lam yasubba ta'aman qattu, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah mencela makanan sama sekali. Nah, ini diantara adab bersyukur lawan manusia tadi itu, jangan pernah dicela baik di hadapan orang ataupun di belakangnya, sudah dinikmati aja. Ya menyangka ditambahkan tadi beriakan kalahin pulang nggak itu tuh, mahina akan jangan. Mahina sesuatu berarti mahina nang tukang ulah. Nah itu aja ingat akan mahina sesuatu, mahina nang tukang ulah. Siapa nang tukang ulah? La khaliqa illallah. Wa min tamami syukri ayyastura uyubal ata, daripada kesempurnaan berterima kasih adalah bahwa dia menutupi aib-aib yang ada di dalam pemberian itu. In kana fihi aibun, apabila ada aibnya. Wala yahqirahu, dan tiada dia menghinakan akan dia. Wala yazummahu, dan tiada mencela akan dia. Wala yu'irahu, dan tiada menyebutkan aibnya tadi. Salah titik. Wala yazummahu titik. Wala ya'irahu, dan tiada menghinakan akan dia atau mengaibkan akan dia bil man'i idza mana'a. Nah ini pulang nang berikutnya pulang. Jangan pernah kita menghina, mencela, mencaci maki seseorang apabila kada memberi lawan kita. Baik kita meminta dengan kata-kata atau kada meminta dengan kata-kata tapi meminta dengan hal. Nah, artinya hati hendak lalu beparakai orang berbagi sekalinya kada diberi orang. Nah, bila kita nih kada diberi orang padahal kita merasa berhak diberi, jangan pernah menyambati macam-macam lawan nang kada memberi. Atau bahkan kita bepadah meminta tapi kada diberi orang, jangan pernah menyambati macam-macam. Bakhil si anu itu pemalar, kada tahu bakula, kada tahu bakawan, kada bisa membalas budi, lupa kacang akan kulitnya, dan macam-macam melaluan pepatah-pepatah keluaran. Air susu dibalas dengan kada boleh kayak itu tah. Kenapa garang? Sebenarnya ketika orang kada memberi lawan kita, penyebab hakikatnya sabujurnya sabuting aja kada ada rajaki kita ditaruh Allah di situ. Allah kada ada menitipakan rajaki kita di situ. Jakanya ada kada ada nang kawa mencegah. Kada ada nang kawa mencegah rajaki kita. Siapa nang kawa? Saduniaan hendak mencegah kada kawa. Dan apalagi seseorang nang ini aja. Jadi ketika kita bepadah bahkan memohon-mohon sampai please ya kita jatuhnya kada menjurungi juga. Itu pahabisan memohon sudah sama kamu sebab ucap please kita. Ya toh kada dijurungi juga. Napa sama dengannya ingat akan berarti Allah kada ada menitip rajakiku di sini. Selesai aja sudah. Kada usah dicaci maki inya kada tak salah. Jakanya ada dijurungnya. Cuman punya kada ada kayak punya hendak menjurung. Kan itu hakikatnya tuh. Jadi masalah bakhil dan sebagainya itu secara bab nang lain pulang babnya. Nah, jadi kita memandang di sini. Jadi ini pentingnya di sini wala yu'iruhu atau wala ya'iruhu bil man'i atau yu'ayyiruhu bisa juga tuh lah ayyara yu'ayyiruhu kalau lah apa ngarang menyebutkan aib tak. Wala yu'ayyiruhu bil man'i idza mana'a. Janganlah dia mengaibkan orang itu bil man'i apabila mencegah idza mana'a. Makanya al-mani' ngaran siapa nah? Al-mani' ngaran Allah. Al-mu'til mani' ya Allah. Jadi berarti apa? La mani'a illallah. Nah, sebagaimana la mu'ti illallah. Jadi ketika ada nang memberi berarti Allah memberi, ketika kita kada dapat berarti Allah al-mani'. Selesai aja sudah, jangan dilibat-libatkan manusia. Ini sampai taka abahnya.
Bedei dia mun anak si anu kan pada nang abah tuh kada tahu-tahu. Nya kasasarikan tuh, jadi sudahnya lawan orangnya sarik, lawan abahnya sudah di dalam kubur ya tuh sambat-sambat. Itu karena kita kada tahu hakikat aja sudah, man la mani'a illallah la mu'ti illallah, selesai kada usah dilibat-libatakan sampai arwah tak buat-buat. Wa yufakhimu, nah ini pulang atau wa yufakhima telah, jadi ini daripada yang pertama tadi ayat surah, kemudian wala yu'ayyira bil man'i kita mana, kemudian yang ketiga wa yufakhima, dan membesarkan inda nafsihi di dalam dirinya, wa inda nas dan di sisi manusia, sani'ahu akan perbuatannya itu. Artinya bahwa orang itu membantu lawan kita, itu kita hargai sebesar-besar penghargaan. Kita hargai perhatiannya, walau misalnya inya memberi sedikit tetapi perhatiannya kepada kita itu, nah inya membantu kita, itu kita hargai. Di diri kita perhatikan. Dan jangan dianggap enteng, itu kita perbesar. Bahkan di sisi manusia itu artinya ketika kita berkisah lawan orang, kita puji-puji kebaikan orang yang berbuat baik tadi, si anu itu dasar penuh perhatian, inya baik hati, inya pemurah kayak itu. Jangan ada kita menganggap bahnya memberi Jepang cuma bilang ada apa aja. Jangan ada kayak itu walau sedikit. Nah itu kita perbesar kayak itu. Nah itu pulang itu maharaga itu. Ini karena kan anu lawan Allah nah. Nikmat Allah kadada nang murah. Biasakan kita memandang kayak itu. Kalau kita memandang itu nikmat daripada Allah, itu ganal-ganal, larang-larang. Sebagai contoh aja misalnya banyu sacangkir aja tah, banyu sacangkir toh, banyu putih sacangkir, itu larang kah, murah kah nilainya toh? Larang benar harganya. Jadi ada kisah kayak itu tuh lah. Raja kisahnya nih kehausan, ini perumpamaan aja bang, misal tuh raja kisahnya nih kehausan di tengah padang pasir nang parak mate sudah, lalu pada saat itu ada orang bakan banyu, jorong ku bari banyu syaratnya, tapi kerajaan ini kan besan aku pilih ikam hendak banyu ini kah, bilanya hendak banyu ku jurong, tapi kerajaan besan aku ampe jadi raja. Atau ikam mengarasi hendak jadi raja kada ku jurongi banyu, yakin raja itu akan memilih banyu daripada kerajaan. Artinya apa? Artinya banyu itu bisa satu saat pada waktunya itu harganya lebih daripada sebuah kerajaan dunia. Kayak itu. Jadi amunnya kayak itu tadi banyu sacangkir kayak itu aja. Karena kita bisa lah kita bolah banyu. Satu titik aja kita nih kada bisa. Jadi amunnya kayak itu apapun pemberian orang, ya kemudian Rp1.000, Rp2.000 itu nikmat nang ganal sudah. Karena sabujana bahkan nang ganal nang jutaan miliaran bom kumpulan daripada Rp1.000, Rp2.000 juga. Itu dari segi nilai bendanya, atau apalagi tadi perhatiannya itu, nah perhatiannya nang menuju lawan kita, memperhatikan kita, berusaha membantu kita, walau sekadarnya, walau ala kadarnya, itu kita perbesar. Jangan ada ya perhatikan juga bang, cuma bebaya aja, jangan ada anggapan gitu. Sedikit perhatian itu besar nilainya. Itu arti wa yufakhima inda nafsihi wa inda nas sani'ahu. Allah Ta'ala tuh kayak itu. Allah Ta'ala tuh kayak itu. Sedikit perbuatan orang tuh itu dihargai, larang oleh Allah Ta'ala. Ya kalau lah sedikit perbuatan orang larang, Allah menghargai. Berarti kita disuruh takhallaqu bi akhlaqillah. Ada orang nang misalnya aja tuh ada anjing kehausan, ya kalau lah lalu ada seseorang melihat lalu diminuminya anjing, tadi diampuni Allah seluruh dosanya. Kayak itu Allah Ta'ala. Apa ada banyu sacangkir tadi ta, banyu nang kada bersih aja pulang tuh banyu di tanah bener nang dibantu anjing pulang. Cuma kayak itulah Allah menghargai, itu satu perbuatan yang besar. Diampuni Allah dosa orang itu, dimasukkan Allah ke dalam surga. Nah itu sebagai contoh toh bahwa kayak itulah Allah Ta'ala menghargai kebaikan. Dan kita biasa akan kayak itu. Karena sebujurnya hadis nang di atas tadi toh, itu ada sambungannya. Man lam yashkuril qalil lam yashkuril katsir.
Barang siapa kada bisa menyukuri nang sedikit, itu kada pernah bisa menyukuri nang banyak. Nah, jadi mulai nang sedikit-sedikit ini nah kita perbesar nilainya. Jika misal diberi Allah makanan sapiring, diberi Allah wadai sabuting banyu secangkir, itu disyukuri bujur ini nikmat ganal daripada Allah. Orang-orang nang terbiasa bersyukur nang inilah karena nang bersyukur sebenar-benarnya di waktu nang banyak. Nya ada orang nang banyak nang bilanya nang sedikit tuh takulibi, bahasa kita aja tuh bonyok-bonyok alhamdulillah, itu nang banyak alhamdulillah itu tuh lain syukur. Itu sebenarnya cuma ungkapan kesukaan nafsunya bener aja. Ini nang arti syukur kan kayaknya ini sadar ini nikmat dari Allah, lalu gembira hati, lalu dipakai itu nikmat gasan ibadat kan kayak itu kisahnya tah. Amun nang sedikit aja kada kawa melakukan kayak apa hendak nang banyak, itu logikanya kayak itu. Jadi bujur Nabi, man lam yashkuril katsir lam yashkuril qalil. Orang nang kada kawa menyukuri sedikit kada betah kawa nang banyak. Jaka bahasa maangkat tuh maangkat nang sedikit aja nang sakilo kada kawa, maka pindah hendak maangkat nang sapikol datang di mana? Jadi biasakan tadi ini nikmat besar ini dari Allah, lalu kita bersyukur bujur-bujur, lalu dipakai gesan beribadat. Itulah karena akan ditambah oleh Allah sampai nang gono-gono diberi Allah ya kita syukuri. Anda nang ini sedikit nang waqalilum min ibadiyas syakur tuh dasar bujuran sedikit orang nang kawa termasuk di dalam syakur nang qalil ini nang sedikit ini memang asalnya orang nang mulai lagi halus tuh sudah syukur. Makin bertambah juga syukurnya bertambah sampai nang ganal-ganal, lalu syukurnya ganal benar juga. Inilah nang disebut wa qalilum min ibadiyas syakur, hanya sedikit daripada hambaku yang bersyukur. Nah, ada kita mengira tadi bilanya banyak syukur aja, sedikit nih kuler. Itu kada tahu kisah, dikira kayak itu nang adan syukur kada. Nang halus saja dulu. Bahkan nang kakak ini kayak nang lain syakartum la azidannakum dah. Orang nang syukur sedikit lalu kayaknya disyukurinya tak ditambahi oleh Allah, syukurnya pulang ditambahi, itu jalannya kayak itu. Nang sampai kau menyukuri nang banyak itu mah amalakan la in syakartum la azidannakum. Nang kayak pegarang nang la in syakartum la azidannakum tadi pakai nang ada ini nagasan beribadat. Kayak itu aja, makin lawas ibadatnya makin meningkat, jangan dunianya nang makin meningkat. Kayak itu tuh ibadatnya menurun, jangan sampai terjadi kayak itu. Fawadhifatul mu'ti al-istisgharu. Maka tugas yang memberi al-istisgharu menganggap kecil. Nah, ini berbalik. Apabila kita nang memberi, jangan pernah menganggap besar pemberian kita sebesar apapun. Jadi jangan pernah aku nih kem hutang lawan aku nih sampai kamu mati kada kau betahor kamu. Jangan ada kayak itu, ini kada apa-apa aja. Ini sekadar menyampaikan bener aja. Sekadar menyampaikan kiriman Allah Ta'ala. Ulun kada umpat berjasa apa-apa. Ini raja kipian juga Allah memberi. Ulun kada ada berjasa apa-apa. Padahal banyak benar nang di jurang. Kayak itu makalah istisghar karena kita perkecil supaya kita jangan pernah merasa berjasa, karena nang berjasa itu Allah. Dan kita ini diberi kehormatan oleh Allah menjadi kalaluan rezeki hamba Allah melewati kita. Itu sudah untung kita tuh jadi kalaluannya tuh. Jadi kita dapat kehormatan diulah Allah sebagai wasilah. Situ aja sudah, jadi kada perlu merasa banyak itu aku jasa banyak karena sudah mau beri ini macam-macam, kada perlu. Ini tugas al-mu'ti nang memberi. Wa wadhifatul qabidh. Nah, tetapi kebalikannya, tugas orang nang menerima taqalludul minnah, itu merasa dia menanggung jasa pemberian orang tadi, wal istiqam, jadi menanggung jasa membesarkan pemberian orang. Jadi bebaliknya lah, jangan sampai karena nang memberi rasa gonal pemberian rasa banyak jasa, ada dibalik bila kita nang memberi rasa kada berjasa apa-apa, bahkan kita rasa kada ada memberi apa-apa, karena sebenarnya menjurungakan bener aja rajaki orang juga dari Allah Ta'ala, kita sebagai kalaluannya aja.
Dan adapun nang menerima itu supaya menganggap ini pemberian besar, dan supaya syukurnya kepada Allah dan supaya kita membalas tadi lawan orang nang berjasa. Wa ala kulli 'abdin al-qiyamu bihaqqihi, dan atas tiap-tiap hamba melaksanakan tugasnya masing-masing, mendirikan dengan haknya. Artinya supaya kita jangan sampai tak salah tugas nang memberi kayak ini, tugas nang menerima kayak ini, jangan sampai terpaling-paling. Jadi tugas nang memberi tadi napa menganggap kecil pemberiannya, tugas nang menerima menganggap besar pemberiannya, kan berbalik, jangan tak salah. Jadi kita harus tahu kedudukanku di mana. Oh sekarang pintangan di sini aku takkan nang memberi. Nah aku supaya jangan memperbesar nilai pemberianku. Kada ada artinya. Jadi makanya sudah kita beri, kita kan kada mengingatakan lagi. Sana apa diingatakan rezeki orang juga. Seorang sekadar manjurungakan bener aja kayaknya mudahan kita diberi Allah pahala manjurung itu upah maatarakan. Ongkos kirim ngarannya kayaknya ta. Ongkos kirim bener aja kayaknya di akhirat. Cuma luar biasa kayaknya itu nang wayurbis sadaqat, diganda-ganda akan Allah berapa kayaknya pahala kita. Ongkos kirimnya ini nang kita tunggu dari Allah Ta'ala, bukan daripada orang ini. Jadi selesai aja, bahkan kita mungkin kada mengatakan lagi bahwa pernah memberi orang itu sekian, pernah memberi orang itu sekian. Kada ada urusan, kada biasa aku memberi siapa-siapa. Aku nang ada tadi pernah dititipi Allah sudah dijurungakan, mudahan kayaknya ongkos kirimnya diberi Allah di akhirat, itu aja. Balayan lawan orang nang ini tadi nang diberi, nah itu menganggap ini jasa orang perlu dibalas. Perlu dibalas karena ini adalah wasilah nang, bahkan ujar Allah bila ini kita kada bisa berterima kasih lawan ini kada diterima Allah syukur kita kepada Allah. Man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Lalu kita balas minimal tadi dengan doa. Wa dzalika la tanaqud fi, oleh karena itu kada ada pertentangan. Ini dia disuruh menganggap besar, nah ini disuruh memandang kecil, ini bertentangan, kadainya lain orangnya. Nang ini memang supaya jangan ujub, ya kalau lah jangan takabur, supaya memandang sedikit. Ada ini supaya tahu menghargai orang, bisa membalas jasa dipandang besar. Gitu, jangan menghinakan pemberian orang. Iz mujibatu tasghir wa ta'zim tata'aradu, karena tuntutan mengecilkan dan tuntutan membesarkan itu bersalah-salahan. Artinya kenapa maka ini disuruh memandang kecil, supaya jangan merasa ujub, jangan merasa takabur, jangan merasa berjasa. Ada ini kenapa maka disuruh memandang besar, supaya ini kayaknya membalas jasa, jangan menghinakan kayaknya menyakiti nang memberi, bahkan menghinakan nang tukang ulah, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Jadi lain alasannya itu karena memandang dari sisi nang berbeda. Wan nafi'u lil mu'ti, dan yang bermanfaat bagi orang nang memberi. Kita nih memberi, napa nang bermanfaat bagi kita ketika memberi, yaitu mulahadzatu asbabit tasghir, memperhatikan sebab-sebab mengecilkan. Artinya nang bermanfaat ketika kita memandang sebab-sebab nang menimbulkan kecil nilai perbuatan kita itu. Seperti tadi kita kada umpatan memberi, kita sekadar mau unjukakan bener aja, berarti kita kada berjasa napa apa. Itu supaya jangan ada kita merasa nang ampun Allah rasa seorang kayak kita nang tukang beri rezeki, padahal sudah tahu aja Allah beri rezeki. Apalagi kena menuntut pulang supaya ini berbuat baik lawan kita, menghormati kita. Memangnya napa kita ini suruh orang malah suruh beribadat lawan Allah Ta'ala, jangan lawan aku ini kan. Padahal kan misalnya ini kesukaan berterima kasih ngatakan ini aku nih maat menjurung akan bener aja kayak itu nih ampun Allah Ta'ala gesan ikam rezeki sudah ditulis. Padahal kan kayak itu aku kada perlu diterima kasih, kada perlu la nuridu minkum jazaan wala syukura, innama nuridu innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaan wala syukura. Wa yadurruhu khilafuhu, dan membahayakan bagi orang yang memberi. Ini kebalikannya, aman merasa seorang yang memberi, merasa seorang yang berjasa malah berbahaya. Iya, mengaku jadi Tuhannya lagi. Wal akhidhu, adapun orang yang mengambil, yaitu wal akhidhu itu panjang baliknya tah. Bil aksi minhu, itu adalah kebalikannya daripadanya. Jadi kebalikan al mu'ti.
An-nafi gasan nang bermanfaat maksudnya, atau bagi nang mengambil itu kebalikannya, yaitu tadi mesti menganggap besar supaya bisa kita bersyukur, jangan mahina akan nikmat Allah. Wa kullu dzalika, lalu pulang keduanya, baik nang ini memandang besar, nang ini memandang kecil, itu seluruhnya itu la yunaqidu, pulang tiada bertentangan dengan ru'yatun ni'mah, la yunaqidu ru'yatan ni'mah, memandang nikmat minallahi azza wa jalla. Pulang tuh karena ini tadi kita secara batin, secara zahir. Fa inna man la yaral wasitata, maka sesungguhnya barang siapa tidak memandang akan wasitah, faman la yara al-wasitata wasitatan, barang siapa tiada memandang wasitah perantara itu sebagai perantara, faqad jahila, maka orang itu sudah jahil. Artinya kada tahu nih nang tukang ya dianggap kadada, misalnya nang maatarakan itu jahil, atau dianggap ini napa tadi ya kada maharagai tah, kada maharagai nang memberi ini Allah taala ikam kada umpatan apa-apa ya kada boleh juga kan, kada langsung Allah menjurung melewati tangan orang itu, jadi menghilangkan wasitah itu orang jahil. Wa innamal munkaru, hanya saja yang diingkari, nah nang kada boleh itu nang salah ayyara al wasitata aslan, yaitu orang yang memandang wasitah itu sebagai asal, sebagai dasar. Artinya menganggap bahwa nang memberi dasar orang ini kada ingat lawan Allah sama sekali. Nah, jadi kita harus tahu nang asal itu nang dasar napa Allah, nang hakikat sabujurannya Allah. Itu penting dahulu tak. Ini tanda orang beriman kayaknya. Nah, cuma karena lalu secara zahir syariat ini menyampaikan daripada Allah. Walaupun secara zahir kan duitnya ya, cuma sabujurannya tadi Allah nang memberi rezeki, Allah nang menggerakkan hatinya, Allah nang menentukan ini rajaki siapa. Jadi sudah ditentukan Allah ya tadi, tagaraklah hatinya hendak memberi kita. Bilanya sudah tagarak tuh kada kawal lagi nya melawan hatinya tuh kada kawal, bila sudah ditentukan mesti terjadi, mesti sampai kayak apapun caranya. Itu tanda bahwa Allah nang memberi rezeki. Kadang-kadang inya kenang tuh mencari itu, cuma nya sudah dapat tadi mesti diberiakan makalan, walaupun diulah Allah motivasi seperti aku jadinya kada hendak ku nikmati saurangan habis kena rugi, aku hendak dapat pahala, macam-macam motivasinya. Walhasil dari situlah nang tergerak inya menjurung lawan kita. Nang berataan tuh Allah nang maaturnya kayak itu, jadi dasar Allah nang memberi. Ada kisah orang berdua bading lah. Ujar nang saikong gitu ya, anggap nang kakak lah, raja kini walaupun Allah nang mencari Allah nang memberi, tetapi kita mesti mencari makalahan, mesti bergerak makalahan, bilanya kada bergerak kada dapat. Ujar nang ading, bilanya sudah ketentuan bergerak kada bergerak itu kada tantu, kada jadi syarat. Bila inya sudah ditentukan jadi rezeki pasti sampai. Ujar nang kakak, amunnya kada bergerak kada dapat. Ujar nang ading, bergerak lawan kada bergerak itu kada jadi syarat. Bila sudah ditentukan rezeki pasti sampai. Mbak karasan berdua nang kene tadi. Pahabisannya nang kakak ini hendak membuktikan kebujuran seorang tuh, lalu turun sampai ke higa rumah. Di higa rumah tuh kebetulan ada pohon apal. Pohon apalnya tinggi, cuma ada sabigi nang gugur, langsung dijatuh. Langsung dijatuh. Imbas sudah dijatuh, naik kayak pulang ke rumah. Dibawa ke hadapan nang ading, lalu ditawakakan lawan ading. Nah, ya, coba ini buktinya nah. Rajaki, ini contohnya apal ini nah. Kadanya mau pang datang seorang, amun kada kita berusaha makalahan ke higa rumah, maulah inya berjalan seorang ke sini. Ujar tuh membuktikan bahwa kita harus berusaha. Lalu disambut oleh nang ading, dimakannya apal itu tadi. Ikat aja kada nang ngaran ampun rajaki janya kayak itu tah, nang ngaran ampun rajaki itu nang manja tua nang mamakan kah, itu aja pertanyaannya itu. Jadi rajaki siapa ini nah? Nang manja tua nang mamakan kah, hanya nang kakak paham iya nang mamakan aja nang kakak. Nah sekarang rajaki nang mendatangi atau kita kah nang harus mencari rajaki kita.
Jadi itu arti kesimpulannya amannya sudah rajaki kita tadi tah. Bisa bang bercari kadang mesti harus berenai tadi itu cuma ada wayanya berenai, ada wayanya bergerak itu cuma itu kada jadi syarat. Kayak itu nang penting tadi. Jadi itu artinya ketika kita memberi orang tadi itu dasar rajaki orang lalu digerakkan macam-macam motivasi diulah Allah walhasil ketika sampai ini dasar rajaki orang itu. Kan kayak itu tah. Jadi bukan berarti ini menyuruh orang kada bercari lagi kada kayak itu kisahnya tah. Cuma nang menganggap bahwa nangaran arti rajaki itu harus dicari itu tah salah juga kayak itu tah. Nah, jadi ketika itu ada di tangan kita, maksudnya itulah saberapapun ini belum tentu rajaki kita. Boleh secara zahir dipadahkan ini milik kita, kayak itu secara zahir milik kita, tetapi belum tentu rezeki kita. Karena nang mana tamakan, nang mana tapakai, itulah nangaran rezeki kita. Ketika digerakkan hati kita hendak bersedekah, hendak berbagi-bagi, itu berarti rajaki orang lain dilaluakan Allah melewati tangan kita. Kayak itu aja kisahnya sederhananya. Dan kenapa maka dilaluakan melewati tangan kita? Ya tadi Allah kayaknya hendak memberi pahala, ngarannya pahala sedekah. Ya kalau lah kayak itu bacaannya. Jadi model ini ampun ikam, cuma ikam pemurah, ikam bagi-bagi itu bahasa zahirnya aja kayaknya lalu beri pahala ujar Allah Taala. Padahal nang memberi inya juga, nang memberi pahala inya juga kan kayak itu kebaikan Allah Taala tah. Nah, ada kita ini tinggal menerimanya aja lagi. Sudah as-salisatu yang ketiga daripada wadhaifil qabd, tugas orang nang menerima. Jadi tugas nang pertama dahululah tugas nang pertama ketika kita menerima zakat atau menerima barian-barian orang itu supaya tahu isyarat daripada Allah. Kenapa maka kita diberi nih banyak orang memberi lawan kita supaya kita fokus konsentrasi kepada ibadah, jangan tapi tak ganggu lagi lawan urusan dunia, supaya menjadikan umum hamman wahidan ya itu nomor satu. Dan kemudian yang kedua tugas kita adalah tetap walau kita disuruh bersyukur kepada Allah, jangan lupa untuk bersyukur kepada manusia karena mereka sebagai wasilah atau wasitah. Nah lalu yang ketiga, as-salisatu adab yang ketiga, ayyan yura fima ya'khudhuhu, maka hendaklah dia memandang, memperhatikan pada apa-apa yang dia ambil. Jadi ketika orang memberi kita jangan asal terima, jangan asal terima, harus diperhatikan dahulu. Napanya nang diperhatikan fa illam yakun min hillin tawarra'a anhu, apabila tiada daripada yang halal maka hendaklah wara dia daripadanya. Artinya kita lihat amunnya kada halal artinya haram, jangan diambil. Kita harus memelihara diri daripada nang haram. Jadi seperti amunnya kita tahu, maksudnya tadi jadi diperhatikan, itu telah diperhatikan. Amunnya tahu ini nang haram, tulak, jangan pernah diambil. Nah, walau pada saat kita modelnya nih memerlukan kita kada berduit, misalnya yuk tahan nih aja, bersabar aja. Lebih baik kita sabar sakit di dunia daripada kena sakit di dalam kubur dan di akhirat. Kayak itu aja sudah. Jadi bila ini haram sama dengan api, haram sama dengan api neraka. Nah, jadi kita lebih baik. Jadi bayangkan aja itu duit, itu makanan, itu napa, itu api. Bilanya sudah kita bayangkan api, insya Allah kita kada kepingin. Orang kelaparan, lapar benar, parak mati. Lalu ada api dibuat orang di piring, disuruh orang kadapan. Siapa aja kelaparan gaya aja kada pernah. Kalau aku kacar aja, titikan liur melihat api, bungul bener. Sapi aja kan kada mau kacar melihat api. Kayak itu caranya tuh kita paham ini haram, ini neraka sama dengannya api. Bukan api biasa lagi, ini api neraka. Itu kada ada lagi walau kita kelaparan tadi, walau apa kada kepingin. Nah, cuma percaya mau beiman malahan, makanya syaratnya iman. Namanya orang kada beimannya kada apa-apa. Dipadahkan api nerakanya kada percaya lawan api neraka. Nah, ada kita orang beiman ini kayak itu tuh caranya. Nah, jadi bilanya kada halal tadi, bilanya haram tinggalkan walau banyak. Sekarang dia tarik orang duit, nah, cuma duit haram sudah bawa aja sih, tak bawa bulik aku indah. Rajaki kita kada betapa kurang juga, rajaki kada betapa kurang nang sudah ditetapkan Allah. Nah, jangan sampai tergoda dengan nang haram.
Wa may yattaqillaha, barang siapa takut kepada Allah, yaitu menjaga dirinya daripada nang haram, lalu ditolaknya nang haram tadi, itu arti yattaqillah di situ takutan lawan Allah. Napa? Yaj'al lahu makhraja, niscaya kena diberi Allah jalan keluar. Kan kita nih perlu duit, kita perlu ongkos, perlu biaya hidup, datang nang haram sementara kada boleh, lalu kita tolak. Kenapa? Maka ditolak takutan lawan Allah Ta'ala. Nah bila inya sudah kayak itu, kayaknya insya Allah kayaknya ada tuh jalan keluarnya kayak apa aja, maka aku perlu duit. Dan ada aja tuh jalan keluar. Setiap orang nang takutan kepada Allah lalu dijaganya daripada nang haram, ada kayaknya jalan keluar nang halal, diulahkan Allah. Kadanya lawas pang, sabar ha. Nah itu janji Allah sudah tak. Wa may yattaqillah, jawabnya langsung aja yaj'al lahu makhraja, diberikan oleh Allah jalan keluar. Imba itu wajarzuqhu, dan akan diberi Allah karena rezeki min haitsu la yahtasib, dari jalan nang kita kada sangka-sangka, kada kira-kira, tahu-tahu datang. Nah cuma kuat-kuat dan menolak itu nah wani makalahan menolak. Ini nang sampai tabukti kena nilai menang ini aku insya Allah ya jangan insya Allah lagi tak, bilanya ada kena tuh nang tahu ini haram tolak langsung. Nah aku indah sudah, pada seorang kada berduit mau pino banyak pulang tolak. Nah kena ada diberi Allah tak, walaupun mungkin kada sebanyak itu tak, cuma cukuplah gasan keperluan kita tak. Yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa la ya'dama, tiada kehilangan al-mutawarri'u, oleh orang yang wara. Wara itu orang yang berhati-hati menjaga dirinya daripada nang haram. Jadi hati-hati supaya jangan terjerumus ke dalam nang haram, itu ngarannya wara. Kalau bahasa kita, bahasa kampung kita, bahasa daerah kita, apik. Nah cuma apik dalam artian lain, apik duit lain. Hati-hati tadi tah, berhati-hati, dilihati bujur-bujur kadang asal ambil, asal jumput benar aja ditaliti. Nah penuh dengan ketelitian, itu wara ngaranna. Dan ini sifat nang baik. Nah, bahkan inilah nang disebut napa kalau di dalam kisah Imam Hasanul Basri itu malakuddin, penguat agama, kekuatan agama itu adalah wara. Sebagaimana perusak agama itu adalah tamak. Jadi wara itu penting benar bagi kita, supaya kita ini hati-hati di dalam segala tindakan kita, terutama di dalam urusan harta ini, di dalam urusan nang cagar jadi darah jadi daging ini. Nah hati-hati benar, jangan bebarang aja. Supaya kita selamat, jangan sampai gara-gara pembarang tadi itu asal makan, asal jumput, asal ambil, lalu kada apik, lalu pahabisannya kena tamakan nang syubhat. Daripada nang syubhat, bila sudah tamakan nang syubhat, itu lawan nang haram, itu kada ada salahnya lagi. Faman waqa'a fi syubhat waqa'a fil haram, barang siapa jatuh ke dalam nang syubhat, niscaya jatuh ke dalam nang haram. Itu hadis Nabi. Alladzi yar'a haulal hima, seperti orang nang menggembala di sekeliling pagar nang terlarang satu madha. Dan ada kayaknya kambingnya nang masuk ke situ, maka ditangkaplah oleh raja. Wala ya'dama, dan tiada akan kehilangan orang nang wara anil haram, orang nang wara daripada nang haram. Futuhan minal halal, akan dibukakan kayaknya oleh Allah beberapa pembukaan daripada nang halal. Kada akan hilang kita. Jadi setiap orang berhati-hati daripada nang haram, diberi Allah nang halal. Nah, nyaman benar sekali nyamannya sudah kita nah. Cuma syaratnya sabar tadi bang, tadi nih haram. Ayo tahan nih aja, sabar aja dulu. Kayaknya ada masanya dibuka akan Allah. Amunnya nang kada sabar, ya tadi banyak melihat nang haram kada sabar dijumput, melihat nang subat dijumput, salajur tak tutup nang halal. Sampai-sampai ada orang-orang wajah ini sebagian tuh orang nang jahil mencari nang haram mojang alih jada, kalau biasa kalau mendengar kayak itu tah. Ini salah inya juga karena maka kada sabar. Imbahnya waktu seorang parlo memang tuh kada ada berduit, misalnya ada nang haram aja kada tahan, maarit diambil. Bila sudah tamulai makan nang haram tuh maampihi ngalih bener. Inya model kayak mangiau nang ini nang haram nang ini mangiau lawan nang haram nang lain enggak dikiaunya.
Terus saja itu tuh maamping ngalih, karena itu ini Nabi nang memadahkan kululah min nabata min haram pannaru aula bih ta. Ini daging nang sudah haram ini, sapotong daging ini menyarul nang lain supaya kena saya ikungan awak jadi haram supaya saya terusnya masuk neraka. Nah, jadi nang ada nang haram ini model dasar bujur, model kayak bekiau lawan nang lain ta. Makanya harus kita putus ini rantai haram ini diputus, rantai subhat tuh diputus, langsung bertobat, jangan lagi kita memakan nang haram. Lebih baik puasa bilanya kada nang halal kayak itu ta. Kan sampai kena bersih awak kita ini tinggal nang halalnya aja lagi, insyaallah kena Allah membuka akan futuhan minal halal, tabuka jalan nang halal tuh banyak aja, Allah Ta'ala gampang mengulahkan nang halal tuh bagi Allah Ta'ala. Kan banyak aja kita berdagang, mengambil upah, macam-macam main nang bakabun, macam-macam nang halal saling banyak kan caranya. Kan kadang nang cumanya masalahnya tadi kesungguhan kita aja bujur-bujur berdoa minta lawan Allah. Wa aghnina bihalalika an haramik, ya Allah kaya akan kami dengan nang halal daripada nang haram. Artinya nang haram kada sarana tercampur nang haram tuh, halal aja kawasugih, halal aja tuh kawasugih itu wa aghnina bihalalika an haramik. Wala ya'damal mutawarri'u anil harami futuhan, tidak akan kehilangan orang yang warak daripada nang haram itu, akan dibuka akan Allah beberapa bukaan daripada nang halal. Fala ya'khudhu, maka janganlah dia mengambil min amwalil atrak, daripada harta-harta apa ini, harta atrak. Ini orang Turki asalnya itulah atrak itu bubuhan. Cuma ini kisah bahari ini di zaman Imam Ghazali ini ada bubuhan orang-orang nang Turki bahari panglah ada Turki bahari ini kan. Orang-orang nang banyak hartanya merampas di jalan, kayak itu bubuhan harta orang-orang zalim lah, harta orang-orang zalim. Wal junud, tantara-tantaranya bubuhan Turki. Nah. Wa ummalus salatin, pegawainya sultan-sultan raja-raja zalim. Waman aksara kasbuhu minal haram, dan siapapun yang kebanyakan usahanya itu daripada haram. Jadi amunnya orang tadi gawiannya tahu haram, sudah jaka kawin ini masalah riba misalnya kan nang paling banyaknya sudah gawiannya riba, lalunya pina hendak memberi kita sudah kada usah diterima, kita nang sesama kadar riba nih aja. Nah, illa idza baqal amru, kecuali apabila sempit perkara. Jadi ada pang nangaran sempit perkara itu, cuma ini kan sulit juga mau ukur toh, darurat. Kan orang Islam tuh kayak itu. Orang Islam itu apabila darurat, hukum Islam kan dibolehkan kita mengambil sekadar menghilangkan darurat ya kalau lah. Nah jadi di situ aja tenang bolehnya. Ini seandainya kita nih kada ada makanan di satu pulau di mana kecuali babi hingga nang ada di situ kan, bila sudah kelaparan berarti nang pertama jangan langsung dimakan babi ta, hadang dahulu kalau ada makanan lain sampai kayaknya kita kelaparan benar dasar kada ada lagi nang lain. Nah pada saat kelaparan benar tuh boleh makan babi tadi sekadar menghilangkan kelaparan kita. Bilanya sudah ampe lama awak tadi, nah, jangan lagi ditambahi walau sesuap. Nah itu darurat ngaranna tah. Dan itu ukurannya. Nah kayak itulah nang haram-haram nang lain tuh. Jadi amannya masih kawa aja lagi kita batahan, kada boleh kita ambil kecuali dalam keadaan darurat, bilanya kada dimakan mate. Nah lalu ambillah secukupnya tadi asal menahan jangan mate tadi itu ampe. Cuma ini seandainya benar aja, cuma insya Allah tadi nang kayak di atas tadi ta, amunnya kita sabar daripada nang haram, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, insya Allah kayak itu ta. Cuma ini berandai-andai aja. Illa idza daqal amru alaihi wa kana ma yusallamu ilaihi la ya'rifu lahu malikan muayyanan. Adapun maka apa-apa yang diserahkan kepadanya tiada dia mengetahui baginya pemilik yang tertentu, falahu ayyakhudha biqadril hajah, maka boleh dia mengambil sekadar hajat. Fa inna fatwa syar'i fi misli hadza la yustasaddaqu bihi, maka sesungguhnya fatwa syariat di seumpama ini masalah la yutasaddaqu bihi, tiada dibenarkan dengan dia, ala ma sayati bayanuhu fi kitabil halal, pada kitab halal wal haram. Kaina maksudnya insyaallah itu ada pembicaraan kitab halal dan haram. Pada waktu-waktu nangka kayak itu fatwa bahwa itu halal, itu jadi ada kayak inilah. Kadang-kadang
Di fikih itu dipadahkan sesuatu itu halal. Fatwa fikih itu halal menurut fikih. Karena memang misalnya aja itu kada diketahui pemiliknya, berarti orang fakir boleh jaga misalnya kayak itu tak. Tetapi kalau di dalam tasawuf kayak itu pulang tah. Jadi walau halal di dalam tasawuf itu walau halal di dalam fikih, di dalam tasawuf itu belum tentu halal. Dalam artian apa nah? Di dalam tasawuf itu ada kisah tadi wara, hati-hati. Jadi walau sudah halal menurut fikih itu lebih dijaga lagi. Misal kita ada aja ampun seorang ya kada usah mengambil nang itu. Atau tadi apa misalnya kita masih belum sampai ke tingkat darurat kada usah kita mengambil itu. Jadi kalau di dalam tasawuf itu lebih berat, lebih tinggi lagi. Wadzalika idza ajaza 'anil halal, dan itu kisah nang tadi apabila kita lemah daripada halal. Jadi ada istafti qalbak, hadis Nabi istafti qalbak. Wa in aftauka, ujar Nabi, mintalah fatwa kepada hati engkau walau ulama sudah berfatwa. Ini jangan sampai tabalik, jangan sampai salah memaham. Maksudnya nang bujur adalah walau ulama fikih sudah memfatwakan itu halal, sebelum kita ambil itu takuni pulang hati kita. Apakah hati kita, jangan nafsu, tapi nafsunya hendak terus. Hati kita tuh asa nyamanah, asa lapangah, ambil asa berat. Walau halal sudah menurut ulama fikih, tetapi hati kita merasa kada nyaman, asa bakalangan, asa berat, jangan diambil. Itu istafti qalbak, takuni hati. Wa in aftauka, walau mereka sudah berfatwa itu halal, itu boleh. Bahkan sampai 3 kali di dalam satu riwayat wa aftauka, walaupun sudah ujaran boleh, tetap takuni hati. Jangan sampai tabalik, karena ada yang salah memaham dibalik. Sudah dipadahkan oleh ulama haram, ditakuni dalam aku biarnya udah haram, kok takuni dulu. Sekalinya di sini halal ujaran di sini. Nah, tak salah, itu tabalik. Jangan kayak itu memaham itulah. Jadi maksudnya wa in aftauka bil halal istafti qalbak, karena hati ini ada apa di situ, pemberitahuan daripada Allah, alarm daripada Allah. Orang yang memberitahu nang kayak itu lebih aman. Jadi ada kisah orang sarwanan kayak itu itulah, orang sarwan, lalu banyak ulama-ulama sarwanan. Lalu diundang oleh seseorang. Lalu ketika ini sudah disuruh hendak makanan, ada seseorang tiba-tiba aja merasa di hatinya tuh asa kada nyaman. Lalu ketika orang makanan, nya seorang kada hakun makan. Lalu kada hakun makan, dipaksa orang kada, aku kada hendak makan. Sudah sampai orang buntung makanan, bingung orang. Lalu pahabisannya karena ada nang kada puas, ini apa masalahnya? Lalu dipanggil nang tuan rumah. Lalu ditakoni, "Napa garang nang ikam surong?" Padahal jangan ada disembunyikan. Ujarnya ini daging kambing. Tetapi karena aku melihat ternyata undangan banyak benar, kukira kada mayu, maka aku tambah ya, ternyata nang ada lagi daging babi aja, jadi ku campur aja. Jahil nang tuan rumah, nang orang jahil. Kayak itu. Jadi baratan walaupun secara fikih tadi kita kada tahu, cuma tetap ada pengaruhnya. Paling kada muntung besatro dahulu tah. Nang sudah diparut kada kau lagi. Ini ulama-ulama kisahnya tah. Ini nang saikong ini nang arti istafti qalbak tadi, wa in aftau ka aftau, kalau biar ulama boleh. Tetapi dengan waraknya itu selamat lahnya daripada tamakan nang haram tadi. Itu sebagai salah satu kisah benar aja tah. Keuntungan orang nang warak, orang nang berhati-hati. Wa dzalika idza ajaza 'anil halal fa idza akhadha lam yakun akhdhuhu akhda zakatin. Maka ketika kita mengambil nang tadi tapaksa tadi itulah marga darurat, itu ngarannya bukan mengambil zakat. Idla yaqau, karena tiada terjadi zakatun an muaddihi, daripada orang nang melaksanakannya wa huwa haram. Kada mungkin zakat itu dikeluarkan daripada harta nang haram. Wallahu a'lam. Ya, jadi nang ketiga ini kesimpulannya kita disuruh berhati